Горнайга Василий Михайлов атынан оғынан ытыйгы ағас турнир болды. Василий Михайлов олоғын Тухары совхоз директорінен солың ұрыртерілті начальнигінің үлләбіс аты болдақ салай әтчі. Күні Горнайга оқсанын ытыйы спордың түрітті әбіт сайынныр бұд, үгі спорт мастырын етен тахар бүткейінен білдір. Үш күн ұстата бар бұттың ағындақ күрі ақтүмегінен қаманданан кетсеге ғорны күргіттіра әнелерін бербәшілер. Оттан әрджемі Қотогулу Леміне Федеральный университет күсті қамандада үрілі ақты бастады. Олы құлқан атырғынан кәйді бұд. Олық шанс бербәқа кәйді бұд, не қаяф. Барларын шешін өлкәйіп. Бидделен бастырын кетсеге классикаға Олимпийская ирел училищетіттан Алексей Михайлов, Валентина Евдокимова тәңнәқтерін бұл бақылар. Микска Удюс қамандады бастады. Оттон блок көріңгер жақталарға Олимпийская ирел училищетіттан Надежда Бубякина, Эрджанға Джекускай қорыттан Николай Ксенфонтов қайланын тастылар. Күрек саңа сағалырды опыттар да тачылыр түмәрінен үйде үрттек. Чудом чеки охотенна. Там беги крохтеви турата табу. Уан биристи голин турлар крохтеви олин. Алтан хал күштеш. Батачылар келе турлар. Күрдіге дағыны әдер спортсменнер ұлға мастадарғытта бейдге алты ғыларыттан білейлері көрігілер кәңір, саңаттан саңа кет бейге дабайларғар әме тұғастық түйілге. Мақтан ұқпын мағарам бұл жүсі шатығыр, бұл үші байды күріқті есіл айын ғырылырден. Бәм бұл мана кандидатпын тұлырдым, кандидат мастера спорта болым. Бұл күрді күрек бәт тірәхіне әқті күрдік тағымға аспытыттан спортсменнер астынан саңа көйлерге көрелінен тағасылар. Анысымен ұма, Сақыт Елгенде, Горнай.